Je voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux nids truffés de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune sous son faux air de thune a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coinstos bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues sur le sable ondulé. L'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères. Et les baisers de celle, que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, les journées de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents, et tant de trucs encore. Qui dorment dans les crânes, des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à s'entendre. Tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la fin. Qui grouille et qui s'amène, avec sa gueule moche, et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever. Non, monsieur, non, madame. Avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort, je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. J'ai été empêchée d'écrire tout au long de ces derniers jours. En guise de consolation, j'ai eu quelques lumières nouvelles sur la créature de malheur que je suis. J'ai de nouveau écrit. Un passage est raté. Un autre est bien commencé, mais je ne suis guère en mesure, ou plutôt je ne pourrais sûrement pas le continuer avec autant de bonheur, alors que j'y serais certainement parvenue l'autre nuit. Je n'ai pas le droit de m'abandonner. Je suis absolument seule. Aujourd'hui, je n'ose même pas me faire de reproches. Crier à l'intérieur de ce jour vide, leur écho vous soulèverait le cœur. Je me suis écoutée un instant de l'intérieur et j'ai perçu, incidemment, quelque chose comme le miaulement d'un jeune chat. Soit, ce n'est déjà pas si mal. Je ne laisserai pas la fatigue s'emparer de moi. Je sauterai en plein dans ma nouvelle et dussé-je, en sautant, me couper le visage.
avoir le sentiment d'être attaché et sentir en même temps que si l'on vous détachait, ce serait encore plus terrible. Nuit d'insomnie. Je m'endors bien, mais je me réveille au bout d'une heure comme si j'avais posé ma tête dans le mauvais trou. Là, j'aimerais être à côté de toi. Au moment de m'endormir, le solide couvercle qui enveloppe mon crâne indolore s'est enfoncé plus profondément à l'intérieur, laissant une partie de mon cerveau dehors, dans le libre jeu des lumières des étoiles. Je m'ennuie tellement ce soir que je suis allée 3 fois de suite dans la salle de bain pour me laver les mains. Je me suis dit, alors ouvre-toi, que l'être humain sorte. Alors je me suis couchée. J'ai passé ma main gauche sur mon flanc. J'ai fouillé ton empreinte. Elle était si douce et encore si fraîche dans ma peau que j'ai dû retenir ma main droite, la vilaine. Je t'embrasse si tendrement. Je suis ici, là, juste